Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Sa praznim ustom ovdje. Danas radimo jebenu reakciju, znači još nisam nikakve reakcije radio, ali danas sam odlučio napraviti reaction video na pjesmu od Inasa. Inas se lik zove, Inas. Da. Danas sve pjesme nešto izlaze da, ne, la. Možda, uglavnom sve su na neki isti kalp. Imperija izdaje, koliko sam pročitao, muzika i tekst Cobi, znači muziku možemo očekivati da će biti nešto dobro. Znači sam dovoljno malo Pringlesa. Volim ovaj čips najbolji. Nije reklama. Malo koka. Uglavnom, vidit ćemo šta je, kako je, evo dobro je. Cobi, jesi ti radio traku? Prepoznatljivo Cobi, jesi ti radio traku, to je ono uvijek, znači. Merđi. Kao to odmah u početku spota da se zna da se ti s njim ne možeš zajebavati. Znači odmah da se zna da je on opasan i to. Lik, nisi nabildan, to jest debelo. Ove tetovaže su jebene. To je taj Vid njih na kvadovima, stari moj. U gradu svatko za nas zna, mali smo kolet, šestoki ko ček. Život nije... Čekaj. Ritam mi se sviđa. Mali smo kolet, šestoki ko ček. Kakav je ovo stil? Znači neke... Tajce, šta je ovo? Dimije. Šta je ovo? Čarape do koljena štucne, jarane. Ovo su štucne znači. Neka ali papuče na čarape, ono, a dobro. Vidu, gledam ovdje u kutu. Šiša. Život nije fair, zato kriza kao ker. Ujutro je 5, ona zove mene seks. U gradu svako za nas zna. Evo, prvi dojam. Vozi, znači pjesma vozi, ne može se reći da ne vozi. Ima ritam, ovo ono. Idemo dalje čut pa ćemo vidjeti šta, jer ne možeš odmah čim poslušaš, čak ni prvi put kad cijelu pjesmu poslušaš ne možeš odmah reći je li dobra je li loša, tako da idemo dalje. Puno pije, malo spavam, malo bleja, malo teretana, malo restorani, malo brza hrana i tako malo svakog dana. Alu shopping ja preteram, Paris, Maison, Margiela, neka jakna iz Monclera, kurvi nešto iz Disfera. Sam ritam ima, riječi glupost živa, znači ima samo ritam onako, okej. Ajmo dalje. Da, bio si gladan. Evo ti, ja mislim da nis bio gladan. Sunce ti, tvoje bit kolkis. Ti nis bio gladan. Jebem ti džigeru, daj da to moram još jednom čut. Disfera, O da, bio si gladan. O da, život surov hladan. O da, samo vera nada. Ostala je sada kao da Woohoo! Sine! Ajmo dalje. sanjaš. mali smo kolet, šestoki ko ček. Vani smo koled, žestoki komed, a? Sada kao da sanjaš. Mali smo kolet, šestoki ko ček. A žestoki ko Jack. Život nije fair, zato kriza kao ker. Opa, koji je ovo Audi? Šestoki ko ček. Da prepoznam. Život nije fair, zato Jedan od novih. Isti su svi unutra, tako da ne znam. kriza kao ker. Život nije fair, zato kriza kao ker. Ko? Aj, ak mi budeš srao, sine, ima da te propucam ananasom. Bacit ću ananas na tebe. I imam okolo sebe, vidite, imam okolo sebe još voća. Znači, sam nešto mi seri, dođi u moj hud, dobćeš ananasom po glavi.
Jebem ti džigeru. Tako se to radi, to je pravi gangsta. Ujutro je 5, ona zove mene seks. Ujutro je 5, ona zove me na seks. Evo ova isto baca voće, zna. Zagri šore. Hvali smo kolege, O da, buba respekt. život nije fair, zato kad se smo kolege, što sam ih večer. Rakete. Majko ti. Život nije fair, zato kad se kao ker. Ujutro je 5, ona zove mene seks. U gradu svako za nas, ljubite brat u oko. Opa, Q8, Porsche, Macan, ili Kajan, krijem se. Kajan, mislim da je, ne znam, točno, isti su. Ovaj izgleda ko Vuk Mob. A vidio, ovo je kao priprema se dana nas baci. Samo jako i široko, samo gaz, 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 to je moto, ko da dobio sam loto. Jer mi smo ortaci, ludaci, plaše se stranci, najskuplji treše, najteži lanci. Nema ljubavi, samo evri i franci, mi smo Balkanci. A ima ritam, ima, nosite, sam šta ja znam neki, ne znam. O da, bio si gladan, o da, život surov hladan. Evo i njega, čekaj, ali ovaj mi je jebam moje 2 curice, a? Aj, neći. Uglavnom, ovaj dio sa da kad ova žena pjeva, mislim da to neka ženska pjeva, ne vjerujem da on pjeva. To mi je najbolji dio, dobro zvuči, sam s tim da je on bio gladan, tu se ne slažem nikak, ali da vidimo sad njegove mišiće. O da, život surov hladan. Ne zna se ko ima bolje mišiće, ja, koji sam, ajmo reći, mršav, ili on koji je debel. Dođi, bimba! Vid Korelija. Džeđala jebem vam džigeru. O da, samo vera nada, ostala je asa. Papuče od Guccija. Jer ako nemaš neku marku Gucci ili nešto, to ne može, ne prolazi to onda, neće imati viewova, neće ići pjesma, ne možeš snim spot, ne možeš, ne daju. Hvali smo kolege, što sam ih večer. Evo ga, 2 sad, jeo, majko, ćete sad s 2 na nas, ova 2 na nas, i od glavu stvari. Tako on prijeti. Život nije fair, zato kad se kao ker. Ovo se mora, čekaj. Ovo se mora, ajmo ovako. Ajde u pičku, mati. Život nije fair, zato kad se kao ker. Samo to, jarane. Ujutro je 5, ona zove mene seks. Da. U gradu svako za nas. Hvali smo kolege, što sam ih večer. Da. Život nije fair, zato kad se kao ker. Da. Znači ulazi, ne moraš poslušati jednom pjesmu do kraja, ona uđe u uho. I nas, mislim ne ti svaka čast, ti sam došao u studio i otpjevo kak je zvučalo, oni to autotutinirali, šta god. Co bi svaka čast, ide, vozi. Ujutro je 5, ona zove mene seks. Da. U gradu svako za nas. Trčim, jarane. Ide, prolazi. U gradu svako za nas. Dobro obavljeno, sobi svaka ti čast. Imperija to izdaje, znači to ne biti loše, gotova reakcija, mora biti malo i nice. Ovako, uzmukaj. Ja sam životno. Uglavnom, pjesma ko pjesma, moja ocjena za ovu pjesmu je 7 od 10. Zašto 7, zašto nije 8, zašto nije 9 ili 10 ili zašto nije niže? Zato što tekst mi se ne sviđa nešto posebno, moglo je to i bolje. Znam da je danas je bitno samo da pjesma vozi, da možeš tancat na to i tu je uspio. Znači zato 7 od 10, tekst sranje, najdraži mi je
dio ono kad ona žena pjeva, cure, šta već pjeva, nešto pjeva. Ide, vozi. I to je ono, ja mislim, danas i najbitnije. Nadam se da će vam se svidjeti moja reakcija. To je moja prva reakcija koju radim i bit će toga još. Ako vam ostavite like, šerajte i subscribeajte se, pogotovo ako vam se sviđa ovaj content. Da li treba da nastavim sa reakcijama ili ne. Hvala vam još jednom na gledanju i pratite me na Instagramu također. Krigla bar kod. Sve je Krigla bar kod. Gdje god da sam, sve jarane Krigla bar kod. Nema niđe neš drugo. Pozdrav ljudi! Pa!